Дьэ бу Николай Николаевич Тарскай аатынан спорт дыбарыаһыгар көҥүл тустууга республика чемпионатын кэмигэр Николай Николаевич төрөөбүтэ 100 сылынан сибээстээн улахан быыстапка турда. Эһиги бу манна көрөҕүт Николай Николаевич олоҕуттан түгэннэри тустуу урукку кэмнээҕи хаартыскалара бааллар манна. Хас даҕаны стендэ баар. Бу эмиэ сөп. Уопсайынан бу чемпионат кэмигэр маннык сырдатар үлэлэр сүрдээҕин ыытыллыбыттар, олохтоохтор сүрдээҕин улаханнык болҕомто уураннар бу маннык дьоҥҥо көрдөрөллөр. Бу барыта ситиһиилэр. Холобура бу иһи кубоктары көрөҕүт. Бу араас сылларга Николай Николаевич Тарскай аатынан кубоктар, оонньоммут кубоктар. Билэргэ курдук Уус Алдан хамаандата республикаҕа уон бастаабыта. Дьэ бу элбэх үлэттэн, элбэх сыраттан, элбэх көлөһүнтэн кэлбит улахан бириистэр дьэ бу өйдөбүнньүк буолан бу тураллар. Хас биирдиилэрэ бу маннык хаһан хайдах ылыллыбыттара барыта бэлиэлээхтэр. Оннооҕор бу састааптара баар. Ол сылга хамаанда кыайыытыгар кыайыыны аҕалбыт дьоннор испииһэктэрэ. Дьэ бу барыта өйдөбүнньүк буолар. Биһиги биир дойдулаахпыт, улахан биллэр спорт салайааччыта аата бу маннык курдук үйэтийэр. Дьэ бу маннык улахан быыстапканы улуустааҕы библиотека салалтата анаан туруорда. Биһиги бу чугаһаан кэллибит Мария Коммунаровнаҕа. Мария Коммунаровна, дьэ баһаалыста бу быыстапкаҕа туһунан кылгастык билиһиннэрин эрэ. Манна тугу туруордугут, төһө экспонаты туруордугут, дьон төһө көрдө? Биһиги бу быыстапкаҕа Баатаҕайтан спортивнай музей албан аатынан музей уонна улуустааҕы кыраайы үөрэтэр музей уонна биһиги библиотека кииннэммит библиотека тиһигин аатыттан манна иккис күммүтүн турабыт. Биһиэхэ манна сэдэх кинигэнэн буолар Николай Николаевич Тарскай бэйэтэ бэлэмнээн оҥорбут спорт национальнай көрүҥнэригэр күрэхтэһиилэр быраабылалара диэн бу 1905 сыллаахха тахсыбыт кинигэтэ баар. Ону таһынан «Спорт в Якутии» диэн эмиэ 1960 сыллаахха сборник тахсыбыта. Манна Суровецкай, Кочнев, Тарскай буоланнар үлэлээбит үлэлэрэ. Ону таһынан Николай Тарскай «Что такое станка» диэн ыстатыйата Москва куоракка «Национальные игры» диэн сборникка тахсыбыт ыстатыйатын көрөҕүт. Ону таһынан Кыым хаһыакка уонна Молодежь Якутии, Социалистическая Якутия хаһыаттарга тахсыбыт ыстатыйалара бааллар. Ону таһынан Николай Тарскай төрөөбүтэ 70 сылынан киниэхэ аналлаах программкалар, буклеттар көстөллөр. Уонна 2004 сыллаахха Николай Тарскай төрөөбүтэ 80 сылынан биһиэхэ манна улууска Николай Тарскай сыла биллэриллибитэ. Ол онно ыытыллыбыт тэрээһиннэр тустарынан буклет уонна бу Петр Семенович Павлов бэйэтэ хомуйбут эмиэ үрдүккэ дабайыы үктэллэрэ диэн кинигэтин көрөҕүт. Ону таһынан 2012 сыллаахха «Спорт и личность» диэн кинигэтэ организатор физкультурного движения в Якутии Николай Тарскай диэн кинигэтин көрөҕүт. Ону таһынан 2004 сыллаахха Мүрү саһарҕата хаһыат бу Николай Тарскайга аналлаах таһаарыыларын Ээ, олох көрөҕүт. вырезкалар буода хаһыатта кинилэр. Ону таһынан кини Мүрү орто оскуолатыгар үлэлии сылдьан 1949 5 сылларга спортсменнары кытта түспүт хаартыскаларын көрөҕүт. Биир уонна интэриэһинэй хаартысканан буолар бу 1905 сыллаахха иккис спартакиадаҕа Михаил Ефимович Николаев практикатын биһиэхэ Уус Алдаҥҥа бара сылдьан гиирэ спордугар күрэхтэспитэ буолар. Ол хаартыската көстөр. Ону таһынан биһиэхэ Николай Тарскай Саха АСС сборнай командатын кытта түспүт хаартыската уонна бу Уус Алдан спортсменнара 1961 сыллаахха Москва куоракка үөрэнэ сылдьар студеннар эмиэ ити хаартыскалара көстөр. Ону таһынан быйылгы Майаҕатта Бэрт Хара удьуордара Уус Алдан спорда кэм кэрдииһигэр диэн кинигэ тахсыбыта. Ити кинигэлэргэ эмиэ Николай Тарскай туһунан сүрдээх үчүгэйдик. суруллубуттара уонна бу Мүрү орто оскуолатын 105 сыллаах юбилейыгар эмиэ Николай Тарскай туһунан сырдатыллыбыт. Ону таһынан бу ахсыс спортивнай оонньуулары көрсө биһиэхэ нэһилиэктэр бэйэлэрин спортивнай олохторун тустарынан информационный справочник бэлэмнээбиттэрэ. Ол справочниктар хас биирдии нэһилиэк бэйэлэрин спортсменнарын киэн туттар дьоннорун туһунан бу 26 нэһилиэк справочнига эмиэ бу манна эһиги көрүөххүтүн сөп. Дьэ ити наһаа үчүгэй. Холобура улуус нэһилиэктэр инник болҕомто ууран бэйэлэрин спорка историяларын манна оҥорон манна хааларбыттара этигин улахан сыаналаах туох үлэлэр диэх сөп. Манна там биһиги улуус спорка историятын мантан билэр көрөр буоллахпыт дьэ. Бу бу справочниктар барыта биһи электронный библиотекабытыгар бааллар. Өссө маннык көрөбүт. Биһи электронный библиотекабытыгар сүрдээх элбэх эмиэ материаллар бааллар. Ол курдук холобура Николай Тарскайга 16 видео бар. YouTube каналга тахсыбыта уонна 188 хаһыаттаан уонна бу кинигэлэр эмиэ кини туһунан материаллар бааллар. Уонна холобура мин эһиэхэ билигин бу визитка биэриэм. Бу визитканан көрөҥҥүт иһиги Николай Тарскай туһунан, ону таһынан спорт буоллун атын эйгэлэргэ эмиэ холобура көрүөххүтүн сөп. Ээ, үчүгэй баҕайытык оҥорбуккут. Бу манна таҕайан били аныгы технологиянан телефону таҕайдахха бэйэтэ видео киинэ тахан кэлэр. Тахсан кэлэр. Оо, дьэ махтал. Сөп. Төһө уосунан тэрээ бу туохха көрүүгүтүгэр дьоннор тугу сэҥээрдилэр, көрдүлэр норуот хамаандалар мин биир Сунтаар улууһун хамаандатын биир халайааччыта үтүөлээх тренер Николай Романович Данилов диэни кытта кэпсэтэ сырыттым. Кини баҕар эһиги көрбүккүт буолуо Сунтаар диэн кэннигэр суруктаах киһи. Ол киһи сүрдээҕин Николай Николаевич туһунан урут билбэтэҕин, истибэтэҕин билэн манна сүрдээҕин сөҕөн бу эдэр да кэмигэр сүрдээх талааннаах халайааччы таххан иһэн олохтон туораабыт эбит диэн наһаа улаханнык сыаналыыр. Инник дьоннор иҥин эһиэхэ туох нааларын иҥин биллэрэллэр да бу быыстапканы көрөн бараннар. Оту биһиэхэ бэһэҕэҥҥиттэн холобура намнар, Мэҥ Хаҥаластар кэлэннэр интэриэһиргээн көрдүлэр. Уоннаттан ыйыталлар кини олоҕун, үлэтин, кини дойдутун туһунан уонна бэһэҕэ ити баатаҕайдар эмиэ сүрдээх үчүгэй Николай Тарскай бэйэтин илиинэн суруйбут рукопистара, автобиографията иһин бааллар. Олору эмиэ көрөннөр сүрдээҕин сэҥээрдилэр. Уонна оҕолор, оҕолорго эмиэ буолуохтаах бу олус уон биирис чыһылаҕа турнир ол онно эмиэ бу выставкабыт эмиэ туруоҕа. Манан сибээстээн атын түмүккэ тугу ыйытыллыаҕа баарла. Холобура бу улууска бу биһи биир дойдулаахпыт Николай Николаевич төрөөбүтэ сүүс сылынан элбэх тэрээһин былааннанар. Эһиги эмиэ сэрэйдэххэ бу кини аатын үйэтитэр маннык быыстапкалаах дьоннор үлэҕитигэр былаанатаххыт буолуо. То биһиги биһиги уже бу выставкаттан саҕалаатыбыт үлэбитин. Онуттан ити электронный библиотекабытыгар медиапортал аһыахтаахпыт, үлэлэтиэхтээхпит Николай Тарскай туһунан. Уонна уонна ахтыы киһитин оҥоруохтаахпыт, былаанныыбыт. Научнай-практическай конференция буолуохтаах оҕолорго ол кэмҥэ холобура биһи эмиэ ол ахтыы киһитэ бэлэмнии сылдьабыт. Дьэ бу улахан сүрдээх сүдү үлэ иитэр, үөрэтэр, дьоҥҥо сырдатар. Онон бу эһигини бу маннык улахан быыстапканы, маннык улахан киһиэхэ анаан улахан быыстапканы тэрийбиккитигэр биһиги уонна көрөөччүлэр ааттарыттан улахан махтал. Махтал эһиэхэ.